בעזר השם מסכת נדרים דף נ ב, מיר שטייען דף נ א עמוד ב ביי די הייליגע משנה אונטן, זאגט די משנה הנודר מן החלב מותר בקום, אז איינער האט זיך גע'אסר'ט צו טרינקען מילך, בלייבט ער מותר אין א זאך וואס הייסט קום, וואס הייסט דאס? איז דאס איז וואסער וואס ס'ווערט נפרד פון די מילך בשעת וואס מ'שטעלט דאס אז ס'זאל ווערן פון דעם קעז, די ראש זאגט עס גאנץ קלאר, די ראש זאגט קום מיינט נסיובי דחלבא, זאכן וואס ס'ווערט אפגעטיילט פון די מילך, ונקרא קום לפי שעל ידי שמעמידים החלב הוא נפרד לצד אחר, אינטערסאנט, די קום איז מלשון אז מ'האט עס אוועקגעשטעלט דארטן, מקים געווען, איז צוליב דעם איז ארויסגעגאנגען קום, איז נודר מן החלב איז מותר בקום. פארוואס איז ער מותר בקום? וויבאלד אז ס'איז א אנדערע נאמען, ס'איז נישט א חלק, דאס רופט מען חלב, דאס רופט מען קום. רבי יוסי אוסר, רבי יוסי האט גע'אסר'ט, איז דער ראש זאגט, קא סלקא דעתיה דפסולת כל דבר בכלל שמו הראשון. אנהויב האט מען געלערנט אז די מהלך איז אז יעדע זאך וואס קומט ארויס פון דעם האט נאך אלץ די נאמען, איז קום קומט דאך פון דעם חלב, איז עס אויך חלב, איז נודר מן החלב איז אסור בקום, א מחלוקת תנא קמא מיט רבי יוסי. זאגט די משנה ווייטער מן הקום מותר בחלב, אויב א מענטש האט גענודר געווען מן הקום, איז דעמאלטס איז ער מותר בחלב, לפי די גירסא פון די משנה איז נישט דא קיין חולק, אבער די ר"ן ברענגט אז שפעטער איז דא א ברייתא אז רבי יוסי האט זיך געדונגען אויף דעם אויך. די אמת איז אז מיר האבן נישט די ברייתא אויך נישט, אבער אנהייב נ ב עמוד ב האט די ר"ן געהאט א גירסא מ'וועט עס דעמאלטס מציין זיין בסייעתא דשמיא אז רבי יוסי האט זיך געדונגען אויף ביידע זאכן און דארטן שטייט אויך די הבנה אין די מחלוקת. יא. אז ער האט געזאגט קום זאגסטו על פי סברא האט ער נישט האט ער געמיינט צו מפקיע זיין דעם חלב ווען מיר זעען אין די גמרא די סברות המחלוקת אבער לפי די ר"ן האט זיך רבי יוסי געדונגען אויף ביידע זאכן ביי ביידע זאכן האט תנא קמא געהאלטן אז ס'איז מותר און ביי ביידע זאכן רבי יוסי האט גע'אסר'ט זאגט די משנה ווייטער אבא שאול אומר הנודר מן הגבינה אסור בה בין מלוחה וטפלה ווען מען זאגט אז מען גייט נישט עסן פון קיין קעז איז נישט משנה צו ס'איז געזאלצענע צו ס'איז מער ווינציגער געזאלצן ס'הייסט אן זאלץ, אלעס ווערט אסור. די ר"ן זאגט אין די לעצטע שורה די חידוש איז ווייל אלע, עס הייסט נישט אלע, רוב גבינות מלוחות הן, וואלט א מענטש געטראכט אז ווען א מענטש האט געזאגט גבינה סתם מיינט ער גבינה מלוחה, פארדעם דארף די משנה זאגן אז זאגסט גבינה סתם מיינט עס אלע גבינות. א דריטע ענין זאגט די משנה, הנודר מן הבשר, מיר גייען אריבער נ ב עמוד א', מותר ברוטב ובקופה, א מענטש וואס האט זיך גע'אסר'ט פון בשר איז מותר אין די רוטב, רוטב מיינט פשוט די זאפט, קופה מיינט קליינע פיצעלע שטיקלעך בשר וואס בדרך כלל קלייבן זיך אן אין די שוליים פון די קדירה. תנא קמא געלערנט, הגם אז קופה בעצם איז שטיקלעך בשר און ער האט זיך גע'אסר'ט פון בשר, אבער בשר רופט מען עס נישט, וויבאלד אז ווען א מענטש עסט די בשר, דאס איז די שיריים וואס איז געפאלן פון אונטן, איז ער מותר סיי אין די רוטב סיי אין די קופה. רבי יהודה אוסר, ווען רבי יהודה האט גע'אסר'ט, פארוואס? ווייל סוף כל סוף האט עס די טעם פון בשר, און רבי יהודה לערנט אז די מושג פון טעם כעיקר קען ווערן גענוצט דא אויך, אז ס'האט די טעם פון די בשר, ליגט אין דעם בשר, איז די רוטב, די קופה, ס'איז אסור. אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געוואלט ברענגען א ראיה צו דער שיטה אז ס'איז אסור, האט ער געזאגט מעשה בשר לערנען רב טרפון בביצים שנתבשלו עמו, האט ער געהאט אמאל בשר, און די און רב טרפון האט געזאגט אז אפילו די ביעים זענען אסור, לכאורה אייער איז דאך אייער. דא איז געווען א מעשה א זאך וואס איז געווען אסור, די בשר איז געווען אסור, האט און דארטן האט מען געזאגט אז די אייער וואס האט זיך געקאכט צוזאמען מיט די בשר, באקומען די טעם פון דעם בשר, און אויב אזוי האט עס די דינים פון די בשר. האט ער געטענה'ט איז א ראיה דא אויך אז א מענטש האט זיך גע'אסר'ט בשר איז דאס דאך געווארן אסור, די תורה זאגט דאך אז א מענטש קען זיך אסר'ן אויף זיך מיט די מויל, אזוי ווי א מענטש קען, אזוי ווי ס'איז דא נבילה וואס דער אייבערשטער האט געמאכט קען א מענטש מאכן מיט זיין מויל אזוי, איז אזוי ווי דארטן איז די ביצים שנתבשלו עמו געווארן אסור, די זעלבע זאך דא, א מענטש האט געקאכט אייער צוזאמען מיט בשר, אדער רוטב מיט קופה וואס געקאכט צוזאמען מיט בשר, אז ס'האט די טעם פון די בשר דארף עס זיין אסור, אזוי האט רבי יהודה געוואלט ברענגען א ראיה, אבער די חכמים האבן זיך געדינגען מיט די ראיה, אמרו לו האבן זיי אים געזאגט, די מעשה פון רב טרפון איז טאקע אמת, כן הדבר, אבער אימתי בזמן שאמר בשר זה עלי, דעמאלטס שהנודר מן הדבר ונתערב באחרים יש בו ונותן טעם אסור, אבער דא איז אנדערש. וואס איז טייטש? ביידע זענען נדרים, דארטן רעדט מען נישט וועגן נבילה, מ'רעדט דארטן אויך וועגן א נדר. אבער דאך אין נדר אליינס איז דא צוויי אופנים. וואס די חילוק? איז די מפרשים זענען מסביר פשט אין די משנה אז ס'ארבעט אזוי, די חכמים זאגן ווען א מענטש האט זיך גע'אסר'ט פון די בשר, בשר זו עלי, דעמאלס טאקע מיינט ער צו זאגן דער חפצא זאל זיין אסור בדומה צו נבילה, און אזוי ווי ביי נבילה פארשטייט מען אז אויב ס'גייט אריין דער טעם אין אנדערע זאכן א טעם כבשר יענע זאך ווערט אויכט אסור, דו האסט געזאגט דער בשר זאל זיין אסור פונקט אזוי ווי א נבילה, האט עס די דינים אויך אז אלעס וואס האט די טעם פון דעם בשר האסטו געמיינט צו אסר'ן. מה שאין כן ווען א מענטש האט געזאגט. סתם אז ער אסר'ט זיך בשר, נישט געקוקט אויף בשר, האט נישט געוויזן אויף בשר, האט געזאגט בשר זאל זיין אסור. דעמאלט פארטייטשען אונז אז ער האט געמיינט צו זאגן נאר זאכן וואס האט א נאמען בשר. רוטב מיט כיפה הייסן נישט בשר, האט ער זיך נישט גע'אסר'ט פון דעם. ס'הייסט, יעצט לאמיר גיין פון די פארקערטע זייט, מה שאין כן ווען א מענטש האט געזאגט בשר זו, האט ער נישט געמיינט דווקא א זאך וואס הייסט בשר. ער האט געזאגט דער זאך. יעצט דער זאך, אויב ס'איז זיך מתפשט און ס'גייט אריין אין אנדערע מאכלים אויך וואס באקומען דער טעם, האט עס פון די זאך און טעם כעיקר. איז ס'איז א נייע שפאלט. די חכמים טענה'ן אז מ'קען מחלק זיין פון א מענטש וואס האט געזאגט דער נוסח, און מיר וועלן זאגן אז דער נוסח פון זו מיינט נישט אז ס'דארף האבן דעם נאמען בשר און רוטב וכיפה בכלל, מה שאין כן ווען א מענטש האט געזאגט בשר עלי, איז דעמאלטס נאר א זאך וואס הייסט בשר, רוטב וכיפה נישט. אבער רבי יהודה האט זיך געדונגען, רבי יהודה האט געהאלטן אויף אלע אופנים איז די רוטב מיט די כיפה איז אסור. יא, פאר מען גייט צו די המשך המשנה, וועלן מיר אביסל זיך פארברייטערן אין דעם לעכטיגן ר"ן. די ר"ן דא איז א יסודישע ר"ן אין יורה דעה, און ס'איז כדאי צו לערנען אביסל אפאר שורות אין דעם ר"ן, די נשמה אזוי ווי וואס די ר"ן ברענגט דא א גרויסע א גרויסע יסוד אין הלכות תערובות, וואס מען ברענגט אלעס דער הסבר וואס די ר"ן ברענגט אין נדרים דף נ"ב. די ר"ן שטעלט זיך אויף די ווערטער אין אונזער משנה וואס מיר האבן יעצט געלערנט, אז אימתי בזמן שאמר בשר זה עלי שהנודע מן הדבר ונתערב באחר אם יש בו בנותן טעם אסור. א מענטש וואס האט זיך גע'אסר'ט א זאך, עס האט זיך אויסגעמישט אין א אנדערע זאך, וואס האט אריינגעלייגט גענוג טעם אין יענע זאך אז ס'איז נותן טעם אין יענע זאך, יעצט ווערט יענע זאך אויך אסור. יעצט וואס מיינט אלעמאל די כלל פון נותן טעם? איז מיר קענען עס פון נאך א נאמען אויך, שישים. ווען א ווען ווען ס'איז דא גענוג אין יענע מאכל אז דו שפירסט א טעם, פשט איז אז ס'איז אריינגעגאנגען דארטן א זעכציגסטל און ס'איז נישט געווארן בטל בשישים. בטל בשישים מיינט אז ס'איז דא זעכציג קעגן אים. אז ס'איז אריינגעגאנגען מינימום א זעכציגסטל פשט איז דא 59 קעגן אים. די כלל איז אז אויב ס'איז דא מער ווי די מושג פון בטל בשישים, ס'הייסט ס'איז דא א גאנצע זעכציגסטל פון דעם אין יענעם זאך, גיבט עס אריין א טעם. אמאל ווערט עס אנגערופן נותן טעם, אמאל ווערט עס אנגערופן א זעכציגסטל איז אריין, ווערט עס נישט בטל בשישים. און וואס זאגט אונזער משנה? אז ס'מישט זיך אויס א דבר של נדר בדבר אז ס'איז געווען גענוג גרויס אז ס'ווערט נישט בטל ווייל ס'איז געווען צופיל, ס'קען נישט בטל ווערן, ס'קען נישט בטל ווערן בשישים ווייל ס'איז דא מער ווי דעם, דעמאלטס איז די הלכה אז ס'ווערט אסור. זאגט די ר"ן, פארוואס נוצט די משנה די לשון? דאס הייסט אז די משנה זאגט אונז אז לו יצוייר ס'וואלט געווען א קלענערע ביסל וואלט אריינגעגאנגען אינו בנותן טעם, וואס דאס אז דו וואלסט געהאט גענוג פון די דבר האחר צו מבטל זיין דער טעם, וואלט עס טאקע געווארן מותר, פארוואס? ווייל ס'ווערט בטל בשישים. האבן די אלע ראשונים געפרעגט א באמבע קשיא, דאס הייסט אז ס'איז דא הלכות ביטול ווען א זאך איז געווארן אסור בנדר, ס'האט זיך אריינגעמישט אין אנדערע זאכן, איז ס'דא די כללים פון ביטול, ס'ווענדט זיך וויפיל ס'איז דא, ס'דא שישים, ס'איז נישט דא שישים, דאס שטייט אין אונזער משנה אז ס'ארבעט ביטול דא. נאכאמאל ווי אזוי שטייט עס? ווייל ס'שטייט אז ס'ווענדט זיך וויפיל ס'איז אריינגעגאנגען. זאגט די, פרעגן די ראשונים, לכאורה ס'איז דא א גרויסע כלל וואס מ'קען ארויס פון ש"ס דבר שיש לו מתירין אפילו באלף לא בטל. א זאך וואס קען ווערן מותר, נישט חל די דינים פון ביטול, ס'איז אסור און פארטיג. איז די גרויסע קשיא איז, אז ווען א מענטש מאכט א נדר, נישט נאר מען קען עס מתיר מאכן ווייל א נדר איז א זאך וואס מען קען מיט א שאלה מיט פתח וחרטה, ס'איז נאך מער ווי דעם, ס'איז מצוה לשאולי עליה, ס'איז א מצוה זיך צו אפפרעגן, און אויב אזוי איז עס אמת דבר שיש לו מתירין, און פארוואס איז בכלל דא הלכות ביטול, ס'וואלט געדארפט שטיין אז אויב ס'מישט זיך אריין אין עפעס, זאג נישט די ווארט נותן טעם, סתם, ס'מישט זיך אריין אין עפעס ווערט יענע זאך אסור, פארוואס? ווייל ס'איז נישט דא א מושג פון ביטול. איז אנהויב זאגט דער ר"ן אז די חילוק לכאורה וואלט די פשוט'ע תשובה צו דעם וואס די ראשונים האבן געענטפערט איז געווען אז ס'איז דא א גרויסע חילוק מין במינו מיט מין בשאינו מינו. פאר מ'לערנט די סברה, וואס דער סברה, אדרבה דא איז די פלאץ לערנען די סברה, אבער פאר מ'לערנט די סברה איז דא א מושג אז מין בשאינו מינו ווערט יא בטל און מין במינו ווערט נישט בטל. האבן זיי האבן זיי געענטפערט אז דאס וואס דבר שיש לו מתירין אפילו באלף לא בטל דאס איז ביי מין במינו וואס דאס איז מער חמור אבער דא רעדט זיך מין בשאינו מינו אזוי ווי ס'שטייט אין די משנה בפירוש אז ס'איז געווען אייער מיט פלייש איז געווען מין בשאינו מינו מין בשאינו מינו איז גרינגער ס'זאל בטל ווערן אפילו ס'איז א זאך דבר שיש לו מתירין איז די הלכה איז אז ס'ווערט יא בטל. האבן די אבער די ראשונים געפרעגט אז דער רי"ף פסק'נט אז ביי דבר אפילו ס'איז געווען מין בשאינו מינו איז די הלכה איז אז אויב ס'איז דבר שיש לו מתירין ווערט עס נישט בטל מ'קען נישט זאגן די שפאלט די רי"ף רעדט זיך ער ברענגט דא הרב אלפס פת שאפאו עם הצלי בתנור ס'איז זיך געקאכט מיט צלי פת. וואס איז אריינגעגאנגען אביסעלע פון די צלי פון די פלייש, טאר מען נישט עסן די ברויט מיט כותח, דאס הייסט מילכיגס. פרעגט זיך די שאלה, אז דאך א דבר שיש לו מתירין, פארוואס ווייל דו קענסט דאך עס עסן מיט אן מילך, און ס'איז די אמת'ע מין בשאינו מינו, איז וואלט וואלט ס'הייסט דאס דארטן רעכנט מען ומשום הכי אפילו באלף לא בטל, אפילו ס'איז מין בשאינו מינו, דאס יעצט געוואלט זאגן אז אפילו ס'איז דבר שיש לו מתירין וואס דאס דארף מאכן ביטול זאל נישט ארבעטן, אבער במין שאינו מינו ווערט עס בטל, הגם ס'איז דבר שיש לו מתירין ווייל ס'איז מין בשאינו מינו, דער רי"ף פסק'נט קלאר הלכה למעשה אז אפילו ביי מין בשאינו מינו איז די הלכה איז דבר שיש לו מתירין אפילו באלף לא בטל. איז אויב אזוי איז עס א סתירה מיט אונזער משנה, ס'הייסט וואס דא שטייט אז ס'קען יא בטל ווערן, אין אונזער משנה מסכת נדרים שטייט אז ס'איז דא הלכות ביטול, אין די רי"ף שטייט אז ס'איז נישט דא הלכות ביטול, וואס איז די חילוק? איז די חילוק ביים סוף גייט זיין, איך זאג שוין פארדעם זאלסט האבן אין קאפ א חילוק, די חילוק ביים סוף גייט זיין אז ס'איז דא צוויי דרגות אין דבר שיש לו מתירין, איין סארט דבר שיש לו מתירין איז די הלכה אזוי ווי אונזער משנה אז ס'איז דא הלכות ביטול, און אנדערע סארט דבר שיש לו מתירין איז נישט דא הלכות ביטול אפילו ס'איז מין בשאינו מינו. שוין, וואלט מען געקענט מיט דעם ענדיגן. אבער דער ר"ן האט אונז א טובה געטאן פאר אונזער נשמה, און דער ר"ן האט געזאגט, ווייסטו וואס לאמיר דיר מסביר זיין איינמאל פאר אלעמאל, וואס איז די חילוק מין במינו, מין בשאינו מינו, וואס איז די חילוק? און די מורא'דיגע זאך פון דעם איז, אז אויב מען כאפט די סברה, זייער א גרינגע געשמאקע סברה, ברגע וואס מען כאפט די סברה, איז דעמאלטס קען מען עס אלעמאל געדענקען, אפילו איינער וואס לערנט נישט יורה דעה, אפילו ער איז נישט באקאנט מיט די מושגים, אבער די סברה האט א ספעציעלע כח דאס אריינצוזעצן אין הארץ, און דאס טוט דער ר"ן מיט אונז דא. האט דער ר"ן געזאגט אזוי, די אמת איז אז דא א גרויסע מחלוקת חכמים מיט רבי יהודה, רבי יהודה לערנט א מושג אז מין במינו אינו בטל, אין מסכת זבחים איז דא א משנה אז דא א מחלוקת ביי מין במינו, ער לערנט עס ארויס ווייל ס'שטייט אין די תורה יום כיפור ביי די עבודה אז דער כהן גדול האט גענומען מדם הפר ומדם השעיר, א מינוט, דם הפר איז דבר ידוע אז ס'האט אסאך אסאך מער דם ווי די דם השעיר, ווייסט וויפיל דם ס'שפריצט מיט א מין שטארקייט, איז אז עס איז אויסגעמישט איז דאך געווען א רוב מיט א מיעוט, מדיני תורה איז אפילו נאר חד בתרי איז בטל, מען דארף נישט אנקומען ס'זאל זיין זעכציק מאל אזוי פיל נאר מדרבנן, פארוואס רופט עס אן די תורה דם הפר מיט דם השעיר? רבי יהודה רעדט בפירוש אין א משנה, סיי מיר לערנען א משנה, זאגט רבי יהודה מוז זיין, קוים שטייט דארטן אז וויבאלד עס איז מין במינו ווערט עס נישט בטל, מין במינו ווערט עס נישט בטל, פשטות ווען מען לערנט יענע משנה, חכמים דינגען זיך מיט דער מושג כנראה, און חכמים זאגן אז מין במינו קען יא בטל ווערן. זאגט דער ר"ן אז דו קוקסט גוט אין די לשון וואס די חכמים זאגן דארטן וועסטו זען אז אין די שורש הדברים זענען אלע מסכים, דאס איז א זאך וואס מען קען מיטנעמען ווייל אלע זענען מסכים לזה, און אין א פרט דינגט מען זיך. וואס איז די שורש הדברים? זאגט דער ר"ן א יסוד, די יסוד ארבעט אזוי, וואס מיינט ביטול? ביטול מיינט אז ס'איז דא א גרויסע מלחמה צווישן צוויי, און איינער איז שטערקער ווי די צווייטע. מען קריגט זיך, מען קריגט זיך, מען קריגט זיך, און איינער איז שטערקער ווי די צווייטע, דער וואס דער וואס איז שטערקער האט געוואונען. איז לאמיר זאגן אז ס'איז דא צוויי זאכן דא, וואס איז, די שאלה איז ווער זאל איבערנעמען, למשל ווען דו האסט מילך מיט פלייש אין א טאפ, איז די שאלה איז ווער איז קובע וואס דאס איז, ס'איז מילך צו ס'איז פלייש? זאגט מען אזוי, אז א גאנצע טאפ פלייש, עס איז א משהו מילך, איז דא א ויכוח אויף דעם טאפ צו מען זאל עס מגדיר זיין מילכיגס צו פליישיגס, די פלייש איז אסאך שטערקער פון אים, ער הרג'ט אים אוועק אין צוויי מינוט, שטותים, עס ווערט פליישיגס, פארטיג. ביטול מיינט אז ער איז געווען שטערקער פאר אים און ער האט עס איבערגענומען און יענער איז געשטארבן, ער איז נישט דא בכלל. זאגט ער דאס איז אלעס ביי מין בשאינו מינו ווערט א מלחמה צווישן צד א' מיט צד ב'. ביי מין במינו איז די פשט איז איינער איז מחזק די צווייטע, האסט צוזאמגעלייגט דא צוויי זאכן וואס איינער איינער איז אריינגעקומען אין די צווייטע, דם מיט דם, איז די פשט אזוי, ער גיט א כח פאר די דם, ער גיט א כח פאר די דם, ס'איז נישט צוויי באזונדערע זאכן, ביי ווען ס'איז מין במינו, איז איינער איז מחזק די צווייטע נישט שייך קיין ביטול, ווייל וואס מער דו לייגסט פון יענעם, פארקערט, יענער בויט יענעם, ער בויט אים גאר. ס'איז נישט דא בכלל קיין התנגדות, ס'ווערט נישט קיין התנגדות, ס'ווערט נישט קיין מלחמה. ס'איז א מורא'דיגע יסוד, די ירושלמי זאגט דאך, אין מערבין שמחה בשמחה, לערנט ארויס מה לי שבועה הזאת, וואס איז פשט אין מערבין שמחה בשמחה? מאכסט שבת יום טוב צוזאמען מיט א שבע ברכות, איז די פשט אזוי, ס'איז א סתירה, ס'איז די שמחה, ס'איז די צווייטע שמחה, ס'קען נישט גיין ביידע. ס'קען נישט גיין ביידע. דו ווילסט יעצט פראווען א חתונה, וואס דו ווילסט אריינגיין אין א מצב פון א חתונה, דו ווילסט אריינגיין אין א מצב פון א חופה מיט א פאר פאלק, דו גייסט אריין, א מענטש גייט אריין אין א מצב. אויב יעצט קומט פאר א צווייטע שמחה, איז ער קען נישט, ער קען נישט, איין איינע קריגט זיך מיט די צווייטע און די הרגשים, מען קען נישט פראווען ביידע אויף איינמאל. דאס איז אין מערבין שמחה בשמחה. אבער לאמיר זאגן ס'קומט שבת חנוכה. ס'קומט אזא מין זאך וואס ביידע זענען ליכטיגקייט, ביידע זענען אור, שבת קודש מיט מיט חנוכה, ס'מאכט די וועלט, מ'זעט ווי דער רבונו של עולם איז אפילו דא אויף אין די אין אין דעם חול, פארקערט, דעם חנוכה מאכט דעם שבת שטערקער, די שבת מאכט די חנוכה שטערקער. ס'איז דארט נישט דא קיין אין מערבין שמחה בשמחה, ס'איז א מושג וואס דער מושג איז קיים וואו דו גייסט, ס'איז א מורא'דיגע זאך, און דער ר"ן גיבט עס ארויס פליישיג דא, דער דער מושג, די הסברה צו דעם. זאגט דער ר"ן, ערשט נעם אריין אין קאפ, דאס האט רבי יהודה געמיינט צו זאגן ביי די דם הפר מיט דם השעיר, ס'ווערט נישט בטל די דם השעיר, אדרבה, קום אריין, די דם הפר נעמט אריין די דם השעיר, ס'איז גוט, ס'איז דא פלאץ פאר מיר, ס'איז דא פלאץ פאר דיר, דאס איז די פשט אז שישים מתכסין בטלית אחד ווען ס'איז דא אהבת חברים. אדרבה, קיינער ווערט נישט בטל דא, ס'איז נישטא קיין מלחמה. אה, ווי, נו זאג, זאג די לשון. נו, וועלכע פון, אט אזוי, לפי שכל דבר שהוא דומה לחבירו, אינו מחלישו ומבטלו, אלא מעמידו ומחזקו. וואס הייסט אהבת חברים צווישן אידן? איז דאך אזוי מין לעכטיג. ער זאגט אזוי, ווען דו קוקסט זיך אן אז דו ביסט אזא סארט, יענער איז אזא סארט, איז דעמאלטס ווערט א גרויסע מלחמה, און דער חסידות איז שטערקער, דער קהילה איז שטערקער, ער עס ווערט א גאנצע מצב. אבער אויב דו זאגסט אזוי, איך בין א איד און ער איז א איד, כל דבר שדומה לחבירו, אינו מחלישו ומבטלו, אלא מעמידו ומחזקו, פארקערט, איינער בויט די צווייטע. ס'איז א מהות אין די בריאה דער סארט זאך, האסט פריער געזאגט ס'איז נישט מעורר קיין התנגדות, פארקערט, ס'ווערט פארקערט, ס'ווערט אז מצא מין את מינו וניעור. ווען ער ברענגט ארויס די שטארקייט פון יענעם, א מענטש אמאל שלאפט, א צווייטע איד גייט צו צו אים און ער ברענגט ארויס זיין שטארקייט, ווען די צווייטע איד האט גערעדט מיט אים האט ער אים אויפגעוועקט פון זיין שלאף, מצא מין את מינו. דער יסוד פאר דעם האט רבי יהודה געזאגט אז מין במינו אינו בטל, ווען די חכמים זאגן דארטן אז מין במינו קען יא בטל ווערן, נישט ווייל זיי דינגען זיך אויף דעם רעיון, ווייל דאס איז די הייליגע תורה, ס'איז די יסוד הדברים פון אלעס. די ויכוח צווישן די חכמים מיט רבי יהודה דארטן אין זבחים איז געווען, וואס שטעלט אוועק א זאך ווי צוויי מינים, און וואס איז די מגדיר? רבי יהודה קוקט אויף די גשמיות'דיגע מהות פון דעם, ער איז דם און ער איז דם, זענען זיי די זעלבע מין, אויב אזוי איז ער מעמידו ומחזקו. און די חכמים דארטן קוקן אויף דער הלכה פון די בלוט, און די חכמים טענה'ן אז איך דארף זען אויב דער איז א אסור און דער איז א מותר, אויב אזוי איז א מין בשאינו מינו, ער איז א גרעסערע קובע, זיין זיין דרגה, זיין הלכה, זיין דין, אזוי שטעלן אוועק די חכמים. די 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 לשון, ס'איז טאקע א שאד נישט צו זאגן אלע לשונות אינעווייניג, אבער די נקודה וואס זיי זאגן איז אז ס'איז נישט די ריכטיגע זאך אז מ'זאל זיך רעכענען א גאנצע צייט מיט די מיט די מיט די מושג פון ווייל ער איז דם. אין ראוי לילך אחר דמיונן בעצם, אלא אחר חילוקן באיסור והיתר. פאר דעם זאגן זיי אז דם התר אינו מבטל דם השעיר, די פסוק זאגט אז ס'איז טאקע נישט מבטל, אבער די אמת'ע סיבה איז משום דכיון דשניהם עולים, כלומר שכשרים לזריקה, דאס איז די סיבה אינו מבטלין זה את זה. און דער ר"ן פירט אויס, דכי היכא דרבי יהודה אזיל אחר דמיון העצם, אזלו רבנן אחר דמיון ההיתר. ולפיכך כל שחלוקים באיסור והיתר אפילו מין במינו בטל דהוה ליה כמין שאינו מינו. דאס איז די יסוד הדבר. די חכמים זאגן, ביי דם הפר ודם השעיר איז א בפירוש'ע פסוק אז ס'ווערט נישט בטל, קיינער דינגט זיך נישט מיט דעם. די הסברה פון דעם איז ווייל ס'איז מין במינו. אבער וואס מאכט אים מין במינו? רבי יהודה זאגט ווייל ביידע זענען דם, און חכמים זאגן ווייל ביידע זענען עולים על גבי המזבח, ביידע זענען היתר. נפקא מינה, וואו כ'וועל האבן מין במינו, אבער די הלכות זענען אנדערש, א תערובת פון איסור והיתר, וואו זיי זענען מצד דער מהות זענען זיי די זעלבע מין, און מצד זייער הלכה זענען זיי אנדערש, פאר דעם דינגען זיך חכמים מיט רבי יהודה אין גאנץ ש"ס, ביי מין בשאינו מינו, ווייל אלעמאל קוקן עס אן די חכמים אז ס'איז בעצם, ס'הייסט די חכמים קוקן אלעמאל אויף די הלכה, און רבי יהודה קוקט אלעמאל אויף די אויף די דמיון בעצם מצד זייער לבוש, דאס איז די יסוד הדברים. נו, דאס איז א'. און יעצט גייט מען אריבער צו שלב ב' אין די תשובה, יעצט גייט מען צו די מושג פון דבר שיש לו מתירין. מיר זענען צוגעוואוינט אלעמאל אז א דבר שיש לו מתירין ווערט נישט בטל, אז די גמרא זאגט די סברא פון דעם, אשר תאכלנו באיסור תאכלנו בהיתר. פארוואס דארף מען גיין און מבטל זיין? כדי אז וואס זאלסט עס קענען עסן, ס'איז דא א וועג ווי אזוי מ'קען עס עסן אן מבטל זיין, וויל מען זיך נישט באנוצן מיט תורת ביטול. קומט די ר"ן דא. ביי די נייע גמרות איז דאס אפילו מודגש די ווערטער משום הכי, זאגט ער אזוי, אמרינן דבדבר שיש לו מתירין נטו רבנן משום חומרא לדרבי יהודה. דאס הייסט, ביי א פשוט'ע מין במינו האלטן די חכמים לקולא אז ס'קען נאך אלץ בטל ווערן. פארוואס? ווייל זיי אלעמאל טענה'ן אז איך זאל נישט קוקן אז ס'איז דם מדם. זאגט ער, נאר היתר מיט איסור, אבער אבער ברגע וואס איז דבר שיש לו מתירין זענען זיי אויך מחמיר אז מין במינו אינו בטל. פארוואס זענען זיי אויך מחמיר? דכיוון שאין דבר זה חלוק מן ההיתר לגמרי באיסור והיתר, שהרי אף הוא סופו להיות ניתק כמוהו. אין דעם חלק השפאלט צווישן די צוויי וואס דאס דארף ברענגען דער ביטול אלעמאל, דא איז אויך נישט אינגאנצן. פארוואס? ווייל דאס איז נישט אינגאנצן מותר. עס הייסט דאס איז נישט אינגאנצן אסור ווייל ס'איז דבר שיש לו מתירין. איז אויב אזוי איז קומט אויס הוי דמו טובא חדא, דאס די חכמים זענען זיך נישט מתעלם אינגאנצן אז ס'איז מין במינו. זאגן ערשטנס ס'איז שווים במין דאס דארף ברענגען אז ס'זאל נישט קענען בטל ווערן. פארוואס האבן די חכמים אלעמאל מיקל געווען אז ס'קען נאך אלץ בטל ווערן אפילו ס'איז מין במינו? ווייל זיי האבן געקוקט אז ס'איז חלוק אין זייער הלכה, דאס איז איסור דאס איז היתר קען עס יא בטל ווערן, ער מאכט עס מין בשאינו מינו, אבער אינן חלוקין לגמרי באיסור והיתר, פארדעם האבן זיי אלעמאל געהאלטן משום הכי לא יבטל אלא בשאינו מינו. דאס הייסט אזוי, אלעמאל לא בטל אלא בשאינו מינו כדי שאותו חילוק שיש בין מין לשאינו מינו ישלים אותו שיווי שנתוסף כאן משום דבר שיש לו מתירין. ער זאגט אלעמאל איז די סוד הדברים איז די איסור והיתר וועט איבערנעמען דעם סוגיא פון מין במינו, אבער אויב דו האסט נישט קיין קלארע שפאלט פון איסור והיתר, אויב אזוי האלט ער אויך אזוי ווי רבי יהודה אז מין במינו אינו בטל. איז יעצט פאר מען קומט צו די לעצטע שלב פון די תשובה, קוק ווי נאנט מיר זענען שוין צו די תשובה. אונז האבן געהאט פריער א מושג, דבר שיש לו מתירין אפילו באלף לא בטל, דאס איז געווען די ערשטע קשיא. איז די קשיא געווען פארוואס א נדר איז א זאך וואס קען בטל ווערן. האט מען געזאגט אז ס'ווענדט זיך. א מין בשאינו מינו, אפילו אויב ער איז א דבר שיש לו מתירין, איז די הלכה איז אז ער קען יא בטל ווערן. מיר פארשטייען שוין די סיבה פארוואס. ווייל ווען א זאך איז טאקע מין בשאינו מינו, איז דעמאלטס איז דא זייער א שטארקע סיבה אז ביטול זאל יא העלפן ביי אים. פארוואס? ווייל דא איז דא א גרויסע ויכוח צווישן די צוויי צדדים, ס'איז א מלחמה אדירה, ס'איז דא א התנגדות. איז הגם אז מצד אחד זאל זיין א הלכה א דבר שיש לו מתירין אפילו באלף לא בטל, און מצד שני איז ער א שטארקע סיבה לביטול מצד זיין מין בשאינו מינו. איז ווען מיר האבן נישט קיין רי"ף וואלט מען זיך אפגעשטעלט דא, און וואלטן געזאגט ווען דו האסט א מצב וואס דער דער מושג אז א דבר שיש לו מתירין איז א סיבה אז ביטול זאל נישט העלפן. אבער מצד שני איז דאך א מין בשאינו מינו דא אלעמאל ארבעט ביטול ווייל ס'איז דא א מלחמה און איינער נעמט איבער ווער דער שטערקערע דער רוב וואלט מען געקענט פארשטיין מין בשאינו מינו אפילו ס'איז דבר שיש לו מתירין איז ארבעט ביטול. אבער מיר האבן געהאט א סתירה פון דעם רי"ף אז מין בשאינו מינו ביי א דבר שיש לו מתירין איז א מחלוקת איז אמאל דער רי"ף האט געהאלטן אפילו דארטן העלפט נישט קיין ביטול. יעצט קומט דער ר"ן און ער זאגט, איך וועל דיר מסביר זיין, מיט מיין נייעם הסבר וואס איך האב דא געזאגט, וואס דאס מיינט אז ס'איז דא צוויי סארטן דבר שיש לו מתירין אפילו באלף לא בטל. ער רעדט נאכאמאל בעל פה. ס'איז דא א זאך וואס איז דבר שיש לו מתירין, נישט יעצט, נאר א אנדערע צייט שפעטער וועט עס זיין א דבר שיש לו מתירין. דו קענסט. נאכדעם איז דא א זאך וואס כמות שהוא נכון לעכשיו האט עס שוין א מהלך ווי אזוי מען קען אים עסן בהיתר. יעצט ס'איז גאנץ גרינג צו פארשטיין. נדר ביי אונזער משנה איז יעצט אינגאנצען אסור, אבער עס גייט שפעטער זיין מותר. ס'איז דבר שיש לו מתירין בעתיד. די ציור וואס די רי"ף האט געגעבן אז מ'האט געקאכט מ'האט געבאקן די פת צוזאמען מיט צלי און ס'איז אריינגעגאנגען א ריח בשר, איז יעצט קענסטו אים אליינס עסן מיט בשר. ער איז ער איז אפילו נכון לעכשיו. איז וואס האט דער רי"ף געזאגט דארטן? אז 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 די הלכה איז אז ס'העלפט נישט קיין ביטול, פארוואס? ווייל ס'איז זייער א שטארקע דבר שיש לו מתירין. און וויבאלד עס איז אזא שטארקע דבר שיש לו מתירין, איז ער נעמט איבער די מצב און ס'העלפט נישט קיין ביטול. מה שאין כן וואו ס'איז דא א שוואכע דבר שיש לו מתירין אזוי ווי ביי אונז יעצט איז אינגאנצן אסור, דעמאלטס איז מין בשאינו מינו שטערקער ווי די מושג דבר שיש לו מתירין, און דעמאלטס איז די הלכה אז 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 ס'העלפט יא ביטול. יא. איז מ'קען זאגן די גאנצע מעשה אן די גאנצע הסבר פון די ר"ן פון רבי יודא מיט מחלישה מיט די גאנצע, און באמת איז אז די ר"ן שפעטער זאגט דאס אז מ'קען עס זאגן בקיצור. האסט געהאט א סתירה צו מין בשאינו מינו מיט דבר שיש לו מתירין האט זיך צוזאם געטראפן, זייער פשוט, ביי די שטארקע דבר שיש לו מתירין ווערט דאס נישט בטל, און וואו איז דאס שטארק? ביי די ריף אז ס'איז שוין יעצט מותר. ווייל איך קען עס יעצט עסן מיט בשר. אבער די ר"ן האט געוואלט אז מען זאל קענען פארשטיין די תשובה מיט א גרעסערע עומק, ולכן זאגט די ר"ן אזוי, איך וויל זאלסט פארשטיין איין זאך, וואס פאסירט ווען ס'איז א שטערקער דבר שיש לו מתירין? ס'איז נישט נאר אז עד שתאכלנו באיסור תאכלנו בהיתר יעצט. דאס זאגט די ר"ן איז גראדע אויך אמת, אבער איך וויל זאלסט פארשטיין אז ס'איז נאך מער ווי דעם אויך. בו ברגע וואס יעצט אליינס קען איך אים עסן בהיתר, איז ער דאך נישט קיין מין בשאינו מינו. ער ווייסט ווי נאנט ער איז? ער איז דאך מורא'דיג מורא'דיג נאנט. מצד דעם, דאס הייסט די חכמים קוקן דאך אז וואס איז די קובע פון א זאך? די קובע פון א זאך איז די הלכה, נישט דער מין. איז קוק מיר נישט אן יעצט די די צו ס'איז אייער צו ס'איז פלייש, קוק נישט אן יענער זאך, קוק אן צו ס'איז איסור והיתר. ס'איז ס'איז גאנץ שוואך איסור והיתר, די איסור איז דאך אויך מותר, יעצט אויף די מינוט קען איך אים עסן מיט פלייש, איך זע נישט קיין איסור דא, איז ער דאך מין במינו. לויט די חכמים קוק איך אויף דעם און איך קוק נישט אויף דער איי. ווען נישט וואס דער וואס דער וואס דער ר"ן וואלט אונז געזאגט דעם גאנצן הסבר, וואלט איך נישט קענען פארשטיין דעם ווארט. איך וואלט געזאגט דבר שיש לו מתירין יעצט איז אזוי נאנט אז דו גייסט עס קענען עסן, זיי מוותר צו עס עסן מיט כותח עס עס מיט פלייש. דער ר"ן זאגט ניין. איך האב דיר געזאגט דעם הסבר ארויסצוברענגען אז די חכמים קוקן אויף די הלכה פון א זאך צו זאגן אויב ער הייסט מין במינו אדער נישט. ווען איך האב א זאך וואס ער איז ער איז שוין יעצט מותר אויף די מינוט און ער איז לעבן וואס דו ווילסט ער האט זיך אויסגעמישט מיט פת מיט בשר זיי ביידע זענען מותר בעצם מיט כותח איז ער אסור דאס איז מין במינו מין במינו אינו בטל קומט אויס אז פרעג מיר נישט קיין קשיא א דבר שיש לו מתירין האט זיך געטראפן מיט מין בשאינו מינו וועלכע איז שטערקער ס'האט זיך געטראפן מיט מין בשאינו מינו ס'איז אזא מין דבר שיש לו מתירין וואס צוליב די דבר שיש לו מתירין איז ער געווארן א מין במינו. איז אויב אזוי פאר דעם האלטן די חכמים אז ער קען נישט בטל ווערן, ווייל יעדע זאך וואס איז נאנט איינע מיט די צווייטע איז ער מעמידו ומחזקו, אויב אזוי איז נישטא קיין שום ביטול ער מאכט אים נאך שטערקער און שטערקער. ווען ווען ס'איז דא א ויכוח צווישן צוויי מענטשן און און ס'ווערט אזא מין מצב וואס איינער האט זיין שיטה און די אנדערע שרייט, בסדר, אבער ער גייט ווייטער מיט זיין גאנג, ער מאכט זיך נישט צו טון, ער גייט ווייטער מיט זיין גאנג. אזא סארט מצב, מ'קען נישט מבטל זיין אזא סארט מענטש. פארוואס? ווייל ס'איז א מין בשאינו מינו, ס'הייסט אזוי, ער גייט דא, ער גייט דא. ווען דו הייבסט זיך אן דינגען מיט אים מיט זיין נוסח, איז די פשט אזוי, דו ביסט מעמידו ומחזקו, ס'איז אזוי קלאר ווער ס'שטייט אין די זייט. יעדע מאל דו שרייסט העכער, שרייט ער נאך העכער. יעדע מאל דו זאגסט אים אז ער איז א טיפש, זאגט ער דו ביסט א טיפש. און וואס ווערט? דו מאכסט אים שטארק מיט זיך דינגען מיט אים. יעדע יעדע בחור'ל פארשטייט אז דו ווילסט, איך ווייס, לאמיר זאגן יענער האט ארויסגעגעבן א לשון הרע אויף דיר, דו ווילסט מאכן די פייער ריזיג? ענטפער צוריק. דאס הייסט אזוי, ווען דו ביסט מין במינו, ווען דו ארבעסט מיט אים אזוי ווי ער ארבעט מיט דיר, איז דו ביסט מעמידו ומחזקו מיט דעם, דו האסט אים ווערט ער געבעטן צוריק ענטפערן, קיינער האט נישט געדענקט, אויף מארגן וואלט עס שוין געווען היסטאריע. ווען ווען מין במינו קריגן זיך, איז איינער בויט די צווייטע, מין בשאינו מינו, איז דעמאלטס ווער ס'איז איינער איינער געווינט און איינער פארלירט, די אנדערע ווערט בטל ומבוטל. ס'איז זייער זייער איבעראל שטימט עס, כך או כך, איז איז מיר האבן געלערנט גרויסע שטיקער פון דעם ר"ן, וואס דער ר"ן האט אונז מסביר געווען דער מושג, אז אין אונזער משנה איז געשטאנען אז א מענטש האט געמאכט א נדר, און ס'האט זיך אויסגעמישט מיט נאך א זאך ווייל ס'איז געקאכט געווארן, איז דא דיני ביטול. פארוואס איז דא דיני ביטול? ווייל ס'איז מין בשאינו מינו. יעצט דער מין בשאינו מינו איז נישט נאר ווייל ס'איז אייער מיט פלייש, דאס איז מין בשאינו מינו ווייל דאס איז אסור און דאס איז מותר, און די חכמים זאגן אז דאס איז דער זאך וואס מען קוקט וואס מען קוקט אויף דעם, און אויב איז א זאך וואס אפילו יעצט איז ער נישט מותר, אמאל גייט ער זיין מותר, אבער כשלעצמו יעצט נישטא קיין שום היתר, איז ער א אמת'ע מין בשאינו מינו אויך לשיטת חכמים איסור והיתר. און אפילו ס'איז דבר שיש לו מתירין, אבער ס'איז א אמת'ע מין בשאינו מינו, און אויב אזוי איז דא הלכות ביטול. זאגט די הייליגע משנה ווייטער. הנודר מן היין, מותר בתבשיל שיש בו טעם יין. איינער וואס האט זיך גע'אסר'ט פון וויין, האט ער געזאגט וויין, תבשיל שיש בו טעם יין, הייסט נישט יין. אבער אם קודם יין זה שאני טועם ונפל לתבשיל, איז דעמאלס האסטו געוואלט אסר'ן דער זאך לאו דווקא די ווארט יין. איז אויב אזוי, אם יש בו ונותן טעם, הרי זה אסור. דאס איז די זעלבע יסוד ווי פריער, אז ס'איז דא א חילוק ווען א מענטש האט גע'אסר'ט די מושג פון וויין אדער דער וויין. די מושג פון וויין איז יעדע מאל גייט מען קוקן אויף יעדע זאך צו ער הייסט וויין. אויב דו האסט געזאגט דער זאך, קוק איך נישט אז ס'הייסט וויין, איך קוק דאס, און אויב ס'גיבט אריין א טעם אין א צווייטע זאך ווערט יענע זאך אויכט אסור. יא. אה? זאגסט אז ס'איז די זעלבע זאך בשר מיט יין, פריער איז עס געשטאנען נאר אלס א חלק פון א שקלא וטריא, יעצט האט מען עס געזאגט אלס א דין כשלעצמו. יא. יא, לאמיר זען, לאמיר זען די הייליגע גמרא, מען קען נישט מדמה זיין אלעמאל די זאכן, ווייל ס'איז סוף כל סוף תלוי בלשון בני אדם, איז אלעמאל דא א צד אז דער זאך איז אביסעלע אנדערש, ווייל למשל ביי מענטשן ביי יין איז געווען אנדערש, דארף מען זאגן, דארף מען איבערזאגן אסאך דוגמאות. זאגט די גמרא, איז דא, אויב איר זעט אין די גמרא איז דא א קליינע אלף פאר די ורמינהו, דא איז געווען די ברייתא וואס מיר האבן דערמאנט האבן געלערנט די משנה אז די ר"ן האט גורס געווען און נאך אסאך ראשונים אז ס'איז דא א קליינטשיגע ברייתא דארט, איך וועל עס זאגן תניא הנודר מן החלב מותר בקום ורבי יוסי אוסר, מן הקום מותר בחלב ורבי יוסי אוסר. דאס הייסט אז לויט די ברייתא האט זיך רבי יוסי געדונגען אויף ביידע וועגן, הגם אז אין די משנה איז געווען משמע אז ער דינגט זיך נאר לגבי איינע פון די מחלוקת'ן, שפעטער שטייט הנודר מן הגבינה אסור בין מלוחה בין טפלה, שוין, איז על כל פנים דא געשטאנען אז רבי יוסי איז דער וואס ער אסר'ט, תנא קמא זענען די וואס זענען מתיר. פרעגט די גמרא ורמינהו, אין די קומענדיגע משנה, ס'איז נישט די קומענדיגע משנה, אבער ס'איז די סוף פון די פרק נ"ג עמוד ב', וואס איז א המשך פון די אלע סארטן משניות, דארטן שטייט, הנודר מן העדשים אסור בעשישים, עשישים זאגט דער ר"ן בשם ירושלמי מיינט די עדשים אבער מ'האט עס מ'האט עס אפגעפרעגלט אין האניג, ס'איז ארומגענומען, אבער ס'איז ממש עדשים, ס'האט נאך אזא כיסוי פון צוקער פון זיסע זאכן ארום דעם. שטייט דארטן, מן העדשים, און די תנא קמא לערנט אסור בעשישים, רבי יוסי גזר דער וואס איז מתיר, איז ס'איז אביסל א פארקערטע מחלוקת, ממש פארקערט, ווייל רבי יוסי איז דער וואס איז מיקל דא. איז לכאורה וואלט די קשיא געקענט זיין, קשיא דרבי יוסי אדרבי יוסי, קשיא דחכמים אדחכמים. זאגט אבער די ר"ן אז ניין. קוקט אריין די צווייטע די צווייטע שורה פון די ר"ן. מדרבי יוסי קא פריך. דאילו לרבנן לא קשיא, די חכמים איז נישט שווער, דאף על גב דגבי חלב שרו בקום, היינו משום דקום לאו חלב הוא. אבל עשישים אף על גב דמיתגנן מדבש, עדשים נינהו. ס'איז דאס. ס'איז דאס מיט עפעס. איז דאס די חכמים שיטה איז געוואלדיג. אין אונזער משנה ביי קום זאגן זיי מותר, ביי עדשים זענען זיי נאך אלץ אסור בעשישים ווייל דאס איז עדשים. אט אזוי. די קשיא פון רבי יוסי איז אבער זייער שטארק. ווייל אפילו ביי קום אסר'ט ער, ס'איז נישט חלב איז חלב קום איז קום, איז ביי עדשים מיט עשישים איז ער מתיר, וואס וואלט געקענט זיין די תשובה? איז די גאנצע שורש השאלה געווען געבויט ווייל מיר האבן געטראכט ביז יעצט אז די שורש המחלוקת חלב מיט קום איז אויב ס'איז דא זאכן וואס זענען דומה צו דעם וואס ס'קומט ארויס פון דעם, די קום איז אזוי ווי די פסולת פון דעם חלב, עס איז געמאכט מיט דעם, קום קומט פון חלב, די זעלבע זאך עשישים מיט עדשים, ס'איז די זעלבע סארט זאך, וואלט רבי יוסי זיכער געדארפט אסר'ן. אבער וויבאלד מיר האבן אזא שטארקע סתירה בדעת רבי יוסי, ענטפערט די גמרא, לא קשיא, מר כי אתריה ומר כי אתריה, בתריה דרבנן קרי לה חלבא חלבא ולקומא קומא, בתריה דרבי יוסי לקומא נמי קרי ליה קומא דחלבא. די גמרא'ס תשובה איז אז ס'האט נישט צו טון מיט די מציאות פון זאכן וואס קומט ארויס פון א מאכל, איך דארף וויסן יעדע זאך ווי אזוי מ'רופט עס אין דעם שטאט, איז די מציאות איז געווען אז אין אזוי ווי די גמרא זאגט דא, אין די פלאץ פון רבי יוסי האט קומא געהאט די נאמען קומא דחלבא. איז אויב אזוי איז איז הנודר מן החלב איז ער אסור בקום, פארוואס? ווייל קומא הייסט אויך קומא דחלבא. יא, די ר"ן האט געפרעגט אז אויב ער האלט ווי זיין גירסא אז רבי יוסי האט זיך געדונגען ביי די פארקערטע אופן אויך, הנודר מן הקום אסור מן החלב. קיינער רופט נישט חלב חלבא דקומא. איז די ר"ן זאגט אז היות אז קום רופט מען קומא דחלבא, איז ווען דו האסט גע'אסר'ט קום ווערט אסור אפילו די חלב, לויט די ברייתא, וואס מיר האבן נישט די גירסא אינעווייניג די ברייתא, אזוי ווייט קען עס גיין, אבער על כל פנים די עיקר תשובה פון די גמרא איז געבויט אויף דעם אז מען קען נישט מדמה זיין עדשים מיט עשישים, וואס האט דאס א שייכות? עדשים מיט עשישים איז געווען די מציאות אנדערש, מענטשן האבן עס אנגערופן אנדערש. מה שאין כן ווען ס'קומט צו די צו די נושא פון פון קום מיט חלב, קום מיט חלב איז איז דאס געווען די מחלוקת. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, תניא, הנודר מן החלב מותר בקום, מן הקום מותר בחלב. דאס איז דאס די שיטה פון תנא קמא. די ברייתא ברענגט נאך דוגמאות, מן החלב מותר בגבינה, מן הגבינה מותר בחלב, גבינה ביי מענטשן הייסט גבינה, חלב הייסט חלב, קיינער זאגט נישט דער ווארט אויף די אנדערע, מן הרוטב מותר בכיפה, מן הכיפה מותר ברוטב, כיפה מיינט קליינע שטיקעלעך פלייש אונטער די שוליים פון דעם טאפ דארטן, איז דאס איז אלץ לשונות וואס די ברייתא ווייזט אונז האבן אנדערע אנדערע נעמען. אם אמר בשר זה עלי אסור בו וברוטבו ובכיפו, אזוי ווי מיר האבן שוין געלערנט אין די משנה, אז ווען דו זאגסט די בשר, איז ביסטו אסור אויך אין די רוטב און אויך אין די כיפה, ווייל דארטן אסר'סטו אויף זיך לאו דווקא א זאך וואס הייסט בשר. ביז דא איז די ברייתא. די קומענדיגע צוויי שורות איז פשוט איבערגעחזרט די משנה, ס'איז אזא שטיקל. אזוי ווי גופא, מיר האבן געלערנט אין די משנה הנודר מן היין מותר בתבשיל שיש בו טעם יין, אמר קונם הנודר מן אמר קונם יין זה שאינו טעים ונפל לתוך התבשיל אם יש בו טעם יין הרי זה אסור. פארוואס? ווייל דעמאלס האט ער זיך גע'אסר'ט די יין, מיינט ער די די חפצא פון די זאך. זאגט די הייליגע משנה, הנודר מן הענבים מותר ביין, מן הזיתים מותר בשמן, ביז דא איז די רישא. דו האסט גע'אסר'ט די פרי, און דאס האט א אנדערע נאמען. איז אויב אזוי, ענבים איז אסור אין ענבים, אויב איינער איז געגאנגען אויסגעקוועטשט פון די ענבים יין, האסט דאך נישט גע'אסר'ט יין. פארקערט, די חשיבות האט געוויזן אז ס'האט א אנדערע נאמען, מ'מאכט א אנדערע ברכה אויף דעם, אויף א ענב מאכן בורא פרי העץ, אויף יין מאכן בורא פרי הגפן, ס'איז א, ביי שמן פשוט, ס'איז נישט ראוי לאכילה אליינס, אבער די רעיון איז אז ס'איז א אנדערע זאך אינגאנצן. יעצט, ס'וואלט געווען א צד אז הנודר מן הענבים זאל זיין אסור ביין, ווייל אדרבה, אויב די גאנצע חשיבות פון די ענבים איז נאר די יין, און ווען דו האסט זיך גע'אסר'ט ביי ענבים, מיינסטו די יין, די משנה קומט זאגן נישט אזוי. ענבים האט א גענוג א חשיבות אליינס, איז אויב אזוי איז ער ענבים איז ענבים און יין איז יין. לשון בני אדם איז זיכער אזוי, יא מיר גייען מיט לשון בני אדם. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, אויב א מענטש האט געזאגט, יא. אה, אין די סיפא זאגט ער שוין אלו איז אנדערש די הלכה, זאגט די משנה, אמר קונם זיתים וענבים אלו שאיני טועם, אה, ער האט עפעס צוגעלייגט שטארקע לשונות יטעו אסור בהם וביוצא בהם. יעצט האט ער הגם אז ער האט געזאגט ענבים, אז הגם אז ער האט געזאגט זיתים, ס'הייסט ער האט געזאגט דאס, דאס איז עפעס, ס'ווערט זייער שטארק דער איסור אפילו אויף די ביוצא בהם. וואס איז אבער די שאלה וואס די גמרא פרעגט גלייך? בעי רמי בר חמא, איך פארשטיי זאגט רמי בר חמא אז די משנה איז צוטיילט צו א רישא מיט א סיפא, און די סיפא איז דער לשון פארברייטערט, אסר'ט עס אויך ביוצא בהם, איך פארשטיי. אבער זאג מיר פונקט וועלכע ווארט איז די עיקר דגוש בעי רמי בר חמא, אלו דווקא או שאיני טועם דווקא? און די ר"ן איז מסביר אז די די גמרא, דאס הייסט די מקשן האט געהאט א פשטות, רמי בר חמא האט געוואוסט זיכער אז בחד מינייהו סגי, ווייל אז נישט הייבט זיך נישט אן די סוגיא, מען דארף זאגן ביידע, און אויב נישט איז דאס אזוי ווי דו האסט געזאגט ענבים אליינס און דו ביסט נישט אסור ביין. אבער רמי בר חמא האט פארשטאנען אז ס'איז נישט מסתבר ווייל דער לשון דארף נישט די אנדערע לשון, ס'איז נישט כאילו אז ס'איז דא א צירוף אז אויב מ'זאגט אלו מיט שאיני טועם איז עפעס געווארן שטארק, אדער די מושג פון בקדשים שנה עליו הכתוב לעכב, אויב ער האט געזאגט צוויי שטארקע לשונות, ס'זאגט זיך נישט דא אזעלכע זאכן, איז איז איינע פון די לשונות גענוג? אז ער איז מדגיש למשל אז ער זאגט שאיני טועם מיינט אז איך קען נישט טועם זיין אפילו פון די ענבים אפילו די טעם פון, איך קען פארשטיין, אדער אז ער האט געזאגט אלו מיינסטו אלעס וואס איז דא אין דעם, ביידע דארף מען זיכער נישט, איז אויב אזוי די שאלה וועלכע פון זיי איז טאקע די פינטל וואס דער לשון אלו דווקא או שאיני טועם דווקא, זאגט די גמרא אי סלקא. וואס? אוודאי, אויב ער האט געזאגט איינע און נישט די אנדערע, איז די רמי בר חמא פארשטייט אז נאר איינע פון די צוויי לשונות העלפט און די אנדערע לשון איז געזאגט געווארן סתם אלס תיקון הלשון, אבער אבער מען דארף אים נישט האבן, איז איז זייער וויכטיג צו וויסן אויף אלע לשונות וועלכע לשון דארף ער זאגן, ער דארף זאגן אלו צו ער דארף זאגן שאיני טועם אויב ער וויל אסר'ן זה וכיוצא בהם. זאגט די גמרא אז לכאורה איז דא א ראיה, ווייל אי סלקא דעתך אלו דווקא שאיני טועם למה לי. וואס מיינט ער צו זאגן? וואס האט די משנה געדארפט זאגן שאיני טועם? זאגט די ר"ן, א זעלבע זאך וואלט מען געקענט זאגן פארקערט, אויב שאיני טועם איז דווקא, איז אלו למה לי. זאגט די ר"ן, זאגט די ר"ן אין הכי נמי, קוקט אריין אין די ר"ן, די ר"ן זאגט, ובדין הוא דבמצי למימר נמי, אי שאיני טועם דווקא אלו למה לי, אלא כמעשה נקט והוא הדין לאידך. דאס הייסט אז די גמרא וויל טאקע פרעגן, איך פארשטיי אז נאר איינע איז גענוג, איז אויב אזוי איז דאך שווער, פארוואס האט די משנה בכלל געזאגט די אנדערע? די גמרא רעדט אויס, איך ווייס נאך אלץ נישט וועלכע, אבער איך פרעג שוין גלייך, דו זאג מיר פארוואס האט די משנה געזאגט ביידע לשונות, מען דארף דאך נישט ביידע, און אויף דעם ענטפערט גלייך די גמרא, אז ס'איז נישט שווער פארוואס ס'שטייט אויך די לשון שאינו מעכב, ווייל הא קא משמע לן, דאף על גב שאמר שאיני טועם, אי דאמר אלו מצוה ואי לא לא. ווייל ס'איז גוט אז די משנה זאגט אונז ביידע לשונות צו זאגן, איינע פון די צוויי איז די וויכטיג און אויב דו האסט אים ווערט אסור ביוצא בהן אויב נישט איז אפילו דו האסט געזאגט די אנדערע לשון נישט איז אויב אזוי ווייסן מיר אבער נישט וועלכע די עיקר און וועלכע די טפל. ס'הייסט אזוי, ס'איז דא אמאל א גרויסע נשיא פון א מדינה צו אמאל דאס א אדם חשוב וואס פארט מיט אפאר מאשינען, איינער די אמת'ע. אבער ס'פארט איינער פון פארדעם א ליידיגע, איינער פון פארדעם איינער פון נאכדעם מ'זאל נישט וויסן וועלכע. די משנה זאגט אונז עפעס אזא מין זאך, ס'דא דא א לשון וואס דאס איז דער זאך. די משנה זאגט אונז דווקא אויכט א לשון וואס איז נישט דער זאך, כדי אונז צו זאגן, עס איז נישט מעלה ומוריד וויפיל ארומיגע זאכן דו האסט, די לשון איז די עיקר. אבער מיר ווייסן למעשה נישט וועלכע פון דעם איז די עיקר, און וועלכע איז דער סרק. וועלכע. איז אויב אזוי שטייט מען ביי די שאלה און פרובירט ברענגען ראיה. זאגט די גמרא, אמר רבא, תא שמע, קונם, לאמיר ברענגען א ראיה פון דא. די משנה אין דף נ"ז שטייט, א מענטש וואס האט געזאגט קונם פירות האלו עלי, קונם אין לפי, אסור בחילופיהם ובגידוליהם. מ'האט שוין געהאט דעם מושג אביסל אפאר בלאט צוריק, אז אויב דאס ווערט אסור ווערט אויך אסור אויב דאס איז פארקויפט און דו האסט די חילופים פון דעם, אויב דאס איז איינגעפלאנצט און ס'האט געוואקסן, אסור בחילופיהם ובגידוליהם. איז לכאורה פארוואס שטייט נישט אז מ'איז אסור ביוצא בהם? ס'איז א בעסערע ס'איז א גרעסערע חידוש אז נישט נאר בחילופין ביסטו אסור, נישט נאר בגידולים, נאר אפילו אין די ביוצא בהן, אלעס, ס'הייסט וואס קומט ארויס פון דעם וואס אויסגעקוועטשט די יין, די, פארוואס שטייט נישט? לכאורה ווייל דאס איז טאקע מותר. אה, וויל מען ברענגען א ראיה, דארטן רעדט מען וועגן אלו, און דארטן שטייט אז חילופין וגידולים זענען אסור, און משמע אבער יוצא בהם איז מותר. איז אויב אזוי, הגם אז ער האט געזאגט אלו ווערט נישט אסור דער יוצא בהם, איז אויב אזוי די עיקר לשון שאיני טועם. אזוי האט די גמרא געוואלט ברענגען א ראיה. זאגט די גמרא, עס איז נישט קיין ראיה, עס קען זיין הוא הדין אפילו ביוצא בהם אסור. איי פארוואס שטייט נישט אויב אזוי די גרעסערע חידוש? תירוץ איז, הא עדיפא ליה לאשמועינן דחילופיהם כגידוליהם דמי. איז די ר"ן לערנט אז די פשט איז אזוי, אין די שקלא וטריא דארף מען לערנען אז די פשט איז אזוי. קוקט אריין די ר"ן איז די צווייטע פון די גאר ברייטע שורות. די ר"ן איז מסביר אזוי, סלקא דעתך, דאי יוצא בהם אסור טפי ורבותא דאשמועינן דיוצא בהם אסור, אף על פי שנשתנית צורת הפירות שאסר עליו, דאס א גרעסערע חידוש אז הגם עס האט שוין נישט די צורה, עס איז נישט קיין טרויבן בכלל, איז דאס אסאך א גרעסערע חידוש אז ס'איז אסור מער ווי חילופיהם וגידוליהם וואס דו האסט נאך די מהות פון זה שעדיין קיימת. איז אויב אזוי, און אז ס'איז א גרעסערע חידוש אז א יוצא בהם איז אסור, און אז ס'שטייט נישט איז א ראיה יוצא בהם איז מותר. ווען די גמרא ענטפערט ומפיך לה, דאדרבה הא עדיפא לאשמועינן אז וואס? דחילופיהן אף על פי שלא יצאו מגופו איסור, כגידוליהן דמי, וכל שכן יוצא מהם שיצא מגופו איסור ממש. דאס הייסט אזוי, גידוליהם איז טאקע א קלענערע חידוש ווי יוצא בהם, אבער חילופיהם איז א גרעסערע חידוש, האב איך געוואלט זאגן חילופיהם, אבער בעצם איז יוצא בהם אויך די זעלבע הלכה אז ס'איז אסור, נאר כ'האב געוואלט אריינכאפן די חידוש אז חילופיהם כגידוליהם. איז די רא"ש לייגט צו צו דער תשובה פון די גמרא, פארוואס האסטו נישט געקענט זאגן חילופיהם וכיוצא בהם? פארוואס האסטו מיר נישט געזאגט כיוצא בהם? ווייל דו האסט געוואלט אריינכאפן א גרעסערע חידוש פון חילופיהם כגידוליהם. איז זאג חילופיהם ככיוצא בהם. וועסט אריינכאפן אלע חידושים. די גידול ביסט דאך מסכים אין די תשובה אויך אז יוצא בהם איז א גרעסערע חידוש ווי גידול. אזוי פרעגט די רא"ש, איז אויף די זייט קען מען זען ווי די רא"ש ענטפערט א געשמאקע תשובה צו דעם. די רא"ש זאגט אם תאמר אכתי ליתני חילופיהם ויוצא בהם לאשמועינן חילופיהם כיוצא בהם יש לומר חילופיהם וגידוליהם דמי להדדי דשניהם לא היו בשעה שאסרן עליו הלכך ניחא ליה למיתלי חילופיהם בגידוליהם. ס'איז א סעט חילופיהם, נישט ווייל ס'גראמט חילופיהם בגידוליהם, נאר ווייל ביידע זענען געווען, ביידע זענען נישט געווען. מה שאין כן יוצא בהם, ער איז א אנדערע מין זאך, ער איז דא נאר ער איז א אויסגעקוועטשטע הושענא, דו האסט אים אזוי ארויסגענומען. כך או כך, מיר קענען נישט מדייק זיין די הלכה פון כיוצא בהם פון דארטן, אויב אזוי ווייסט מען נישט צו ווייטער צו ס'איז אלו צו ס'איז איני טועם. זאגט ווייטער די גמרא תא שמע, קען מען ברענגען א ראיה פון די סיפא פון יענע משנה אליינס. אויב ער האט געזאגט שאיני אוכל ושאיני טועם, איז דעמאלטס איז ער מותר בחילופיהם ובגידוליהם. אזוי די הלכה. איר כאפט וואס טוט זיך דא? יענע זעלבע משנה האט געזאגט אזוי, ביי אלו איז אסור בחילופיהם ובגידוליהם, און ביי איני טועם איז מותר בחילופיהם ובגידוליהם. איז די ר"ן, פאר ער גייט צו די גמרא, די ר"ן זאגט א מינוט, עס שטייט דאך אין יענע משנה, לאז אפ יוצא בהן א סעקונדע, איך ווייס אז מיר זענען דן צו די יוצא יין, איך ווייס, אבער פארוואס זאל מען נישט ברענגען א ראיה פון יענע משנה, פון די מבנה פון יענע משנה, אלו איז אסור בחילופיהן ובגידוליהן, שאיני טועם איז מותר בחילופיהן ובגידוליהן, איז וואס איז שטארקער? אלו איז שטארקער. איז אזוי ווי ס'נוצט דארטן לגבי חילופין וגידולים זאל עס ביי אונז נוצן אז דא איז אסור בכיוצא בהם און דא איז מותר בכיוצא בהם. איז די ר"ן זאגט אז ס'איז דא א סיבה צו טראכטן אז די חילוק פון די שפראך אלו און איני טועם איז נאר א שפאלט לגבי חילופיהם וגידוליהם. און מיר קענען נישט ברענגען פון דארטן א ראיה צו אונז. דער ר"ן וואס מיר רעדן יעצט אויס איז איבער אנהויב די סוגיא. ער ענטפערט יש לומר אז לגבי חילופים וגילויים וויבאלד אז אז די די זענען בכלל אלו כיוון דיחדינהו שוינהו כהקדש. חילופים וגידולים האט מיט דעם אז מען דאס משווה כהקדש. ווייל ביי הקדש איז די הלכה אז חילופים וגידולים זענען אסור. און ווען מען זאגט אלו, איז אלו דא א ספעציעלע לשון אז ער איז דאס מקדיש. ווייל ווען א מענטש זאגט אז ער אסר'ט זאכן נישט משנה פון וואס. אבער ווען א מענטש זאגט דאס, פשט אז ער וויל עס אוועקגעבן פאר הקדש. ווען מען זאגט א לשון כללי. האט עס נישט מיט הקדש, קענסט נישט מקדיש זיין די אוגערקעס פון די וועלט, מה שאין כן ווען ער זאגט דאס איז פאסט מער אז ער מאכט עס הקדש, איז אויב אזוי ווען א מענטש האט זיך גע'אסר'ט בלשון הקדש איז מער מסתבר אז ס'האט די דינים פון הקדש פון חילופין וגידולים, אבער ווען דו קומסט צו די סוגיא פון כיוצא בהם, ווייל דאס איז נישט דווקא א הקדש'דיגע סוגיא, איז אלו לאו דווקא, קענסט נישט ברענגען קיין ראיה פון יענע משנה. אבער יעצט לאמיר צוריק גיין צו וואס מ'האט יא געוואלט ברענגען א ראיה, די גמרא וויל ברענגען א ראיה פון די דיוק. איני טועים שטייט חילופין וגידולים איז אסור, אבער כיוצא בהם, חילופין וגידולים איז מותר, איז אויב אזוי די דיוק פארקערט, אז יוצא בהם איז אסור. ווייל ווען נישט וואלט מען עס אוודאי געדארפט זאגן. זאגט די גמרא ניין, קענסט נישט ברענגען קיין ראיה פון די דיוק, ווייל מ'האט דאך שוין אויסגערעדט פריער אז אין די רישא האב איך עס נישט געזאגט ווייל כ'האב געוואלט זאגן די חידוש פון חילופין כגידולים. און דאס איז סך הכל די סיפא פון יענע משנה. איז איידי דלא נסיב ליה ברישא לא נסיב נמי בסיפא, די מושג פון יוצא מהן. ווייל אין די רישא פון די משנה האב איך שוין געוויזן פארוואס כ'האב עס נישט דערמאנט, איז די סיפא גייט פארקערט פון די רישא, איז מען רעדט נישט וועגן דעם. תא שמע, וויל די גמרא ברענגען א ראיה פון די פריערדיגע משנה, אמר רבי יהודה, מעשה ועשה רב טרפון עלי אדער עלינו האבן מיר געזען, ביצים שנתבשלו אמו, אמרו לו, אימתי בזמן שאמר בשר זה עלי, שהנודע מן הדבר ונתערער באחר ויש בו בנותן טעם, איז די הלכה איז הרי זה אסור. האט ער האבן זיי אויסגעפירט, אבער לאמיר זאגן א מענטש האט סתם גע'אסר'ט בשר סתם, ער האט נישט געזאגט די, ער האט נישט געזאגט אלו, דעמאלטס די הלכה איז אז די זאכן רוטב מיט קיפה די ענין פון טעם ווערט נישט אסור. אזוי האט מען דעמאלטס געזען. יעצט, מען זעט אבער פון די חכמים אז א מענטש אסר'ט זיך פון דאס, איז אסור כל היוצא ממנו. ווען דו זאגסט דאס, זאגסט נותן טעם מיט אלעס, איז אויב אזוי, איז ווען דו זאגסט אלו, איז לכאורה דאס זאל זיין, אלו לכאורה דארף מאכן אז זאל זיין אסור די אלע זאכן, ווייל דו זעסט דאך אז ווען דו זאגסט בשר זה איז אסור די רוטב און די קיפה. טענה'ט די גמרא ווען דו האסט א נידון לגבי די יין מיט דעם שמן מיט די זאכן, און ווען דו זאגסט די, זאל עס אסר'ן אויך די יין מיט דעם שמן, ווייל אלו איז א שטארקע לשון. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, א גאר מורא'דיגע תשובה, באלו לא קמיבעיא לן דדווקא הוא, האלב פון די שאלה לייגן מיר יעצט אין די זייט מיט א פשיטות, אז אלו איז טאקע אסור ביין ובשמן, אבער מיר האבן נאך אלץ א שאלה אויף די צווייטע האלבע, כי מיבעיא לן, משאיני טועם, דווקא או לאו דווקא, איך האב א שאלה צו איני טועם אליינס וואלט גע'אסר'ט. איך ווייס אז אלו אליינס קען אסר'ן, אבער איני טועם אליינס ווייס איך נאכנישט, איז יעצט וויל מיר פושט זיין די צווייטע שאלה, אנדערש ווי מ'האט אנגעהויבן. איני טועם אן אלו, איני טועם אליין. בשר שאיני טועם. תא שמע, וויל די גמרא ברענגען א ראיה פון די משנה וואס האבן געהאט דג דגים שאיני טועם, אסור בהן בין גדולים בין קטנים בין חיים בין מבושלים, ומותר בתורת טרופה, דאס הייסט א צושניטענע, ובציר. איז די ציר גייט דאך ארויס אין דעם דג. לכאורה איני טועם וואלט עס געדארפט אסר'ן און עס אסר'ט עס נישט. ס'הייסט מילא מצד די לשון דג, דגה, כ'הער אז די ציר ווערט נישט אסור, אבער שאיני טועם וואלט עס געדארפט אסר'ן, אויב שאיני טועם האט א כח צו זאגן אלע פיטשיווקעס. זאגט די גמרא, ס'איז נישט קיין ראיה פון דארטן אויך נישט, אמר רבא כבר יצא מהן, דארטן די היתר רעדט זיך אז ס'איז שוין ארויסגעגאנגען פאר האט זיך גע'אסר'ט. מ'וויל וויסן די מושג. יא, סתם זאגט מען אזוי, ציר איז נישט דג, ער איז א אנדערע מין זאך, אבער ווען ער ליגט אין דעם דג און ער זאגט שאיני טועם, דעמאלטס קען איך נישט ברענגען קיין ראיה, קומט אויס למסקנא, אלו טאקע אסר'ט אלע זאכן, שאיני טועם איז געבליבן א שאלה, איז די ר"ן פירט אויס לענין הלכה ביי שאיני טועם איז געבליבן א פשיטא ס'איז נישט נפשט געווארן, מכיוון דלא איפשטא משמע דנקטינן לחומרא. יא, עד כאן.